Soifua manuia i le paia ma le mamalu tele o le tatou nuu lenei foi ua tatou feiloai i le tatou polokalame masani, ia o tala o mea na tutupu i Samoa, ia ae alo maia ma aua foi lau faafofogaaga. E muamua atu i tatou tala i le tau faaiuga ai a o faagasolo suega faaiu o lenei tausaga, o lea na matauina ai le va ai o le fogavaa i le gata o le Tamaitai Pule ma le Aiga Faiaoga faapea ia le Komiti o Aoga a le Afioaga Tulaga Lua o Magiagi. O se tasi lenei o mataupu na tulai mai e pei ona molimauina ai le lokaina ai lea ma tapunia ai faitotoa o le fale aoga o le Aoga Tulaga Lua a le Afioaga o Magiagi, lea na le mafai ona faataunuu suega a nisi o vaega o le fanau i totonu o potu aoga ae na faaaogaina nisi o laoa ma maota, e gata foi lea ia o hall a Ekalesia i totonu o le afioaga. E le i mafai ona maua se avanoa i lena taimi sa taumafai ma saili atu ai se avanoa i le faauluuluga o le Komiti po o le tofi foi o le nuu. Peitai ane o le aso i le laugatogi e pei ona i ai tausaga faaiu, lea na taualuga ai i lenei aso le faamoemoe o le Aoga Tulaga Lua o le a le afioaga o Magiagi, o lea na maua le avanoa e saunoa ai le Ofisa Sili, le Afioga Aeau Christopher Hazelman, o le Ofisa Sili lea o Aoga, e faamanino ia ma tuualalo i nisi o vaega e ao ona silafia e le gata o le matafaioi a le aiga faiaoga ae faapea foi le Komiti o Aoga a le afioaga ma le alii ma faipule o le afioaga o Magiagi. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. I lalo o le Tulafono o Aoga i le Vaega 11 ma le tau i le 14, o lo o manino lava ia tu ma aga e tatau ona usitaia e le Pule Aoga. Ia mautinoa ua i ai uma faamaumauga o alo ma fanau a aoga. Ia mautinoa o lo o i ai ni faamaumauga attendance i lea aso ma lea aso, e le gata i lana aufaigaluega, ae faapena foi alo ma fanau. Ia i ai foi faamaumauga i se taimi ua faapena ona alu ese pe ua le toe i ai ni fanau mai le aoga. Ma le vaega pito sili ona taua, o le pule aoga, o ia e aumaia le lipoti i le Malo e ui atu lea i le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. O mea foi ia lea na tele na tupu ai le PISA, ia, o lea ua aumai uma lava i lalo o le Matagaluega o Aoga, ona o le Matagaluega a Aoga lava lea lea na sainia le feagaiga. O le mea la lea ou te faamalulu atu lava i le saofaiga o alii ma faipule, po te i ua outou faapea, po o le a ea le mea ua matou omai fai le mea i nei mea. Leai, e le o i ai lava se matou faapea ua le amanaia le nuu. O le naunau lava a le Matagaluega ia fai le mea lea ona e te i ua taofia le tatou aoga i lalo o Tulafono. Pei o le agaga lea. O le agaga lava lea lea na faatino ai le tatou galuega lenei, ia lea ua taunuu. Tau lau o le faamoemoe, ia viia le Alii, ua mafai ona faatino ai loa lea vaega. Ou te faamalulu atu i le paia ma le mamalu ua tatou faatasi. Ia, po o le a foi se tulaga ua faapena ona siisii ai le leo a i le tulaga faapena ona faatino ai le tatou galuega. Ia, ua maea ai loa i i lau talanoa faaofisa sili. I nisi o tatou tala mai le Faamasinoga Maualuga, e le o mailoa i le aso po o afea o le a tuuina mai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e tauala mai lana Afioga Leiataua Taro Clark, o ia lea sa ia faafoeina pe na ia suesueina le talosaga a le Vaega Faaupufai a le HRPP ina ia faaaoga loa pe tofia loa ia le sui tamaitai e atoa i ai le 10% e pei ona masani ai i le tulaga o le Palemene. O le talosaga a le Vaega Faaupufai a le HRPP e pei ona fofogaina i luma o le Faamasinoga, na finauina lea e le tamaitai ia Salanoa Maeva Betham, o le sa avea ma Loia Sili o le Malo o Samoa, a o tulai mai le Afioga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata e tauavea le sa o le atunuu. I le finau a lea tamaitai loia na ia taua ai, ua alagatatau ona faaaogaina le Vaega 44 o le Tulafono Faavae lea e agavaa ai ona tofia loa i le maea ai o le faitauga aloaia o le faiga palota le le faaopoopoga o le nofoa o le tinā a o le i tuuina atu aloaia le faaiuga o le faiga palota i le Ao o le Malo. O le finauga lea a Salvinoa Maeva Betham lea na tulai e finauina le talosaga a le Vaega Faaupufai a le HRPP ina ia faaaoga loa le Vaega 44 o le Tulafono o le Faavae. Ae i le finau mai e le tamaitai Loia Sili le Afioga a Helen Sua Wowok, o ia lea sa tulai mo le Ofisa o Faiga Palota, lea na ia taua ai ua maea ona faatino talosaga toe iloilo e pei ona fai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i le mataupu lea, lea na ia taua ai o le Vaega 44 e pei ona finau mai ai ia le HRPP e faatoa faaaoga le vaega lea o le 10% e ofi mai ai se tinā mo le faaatoaina o nofoa o tinā i totonu o le Palemene pe afai e maea ona faatino Faamasinoga o Faiga Palota atoa ai ma le toe faia lea o ni palota iti laiti i itumalo e pei ona manino mai o lea o le a toe foi ai le itumalo o Safata numera 1 mo le toe faia lea o lana faiga palota faatoa mafai lea ona faaaogaina loa le Vaega 44 o le Tulafono o le Faavae e pei ona finau mai ai le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata. Na lagolagoina e tamaitai loia ia Murray Lui faapea foi Mauga Precious Chang, o i laua ia o lo o tulai mo le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le talosaga e pei ona le tulaga e pei ona finau mai ai le tamaitai loia sili lea o lo o tulai mo le Ofisa o Faiga Palota. Na taua e Murray Lui ma Precious Chang laua foi folasaga ua tatau i le Faamasinoga ona faia se poloaiga e faaleaogaina ai le talosaga lea na tuuina atu e le vaega a le HRPP ina ia faatino loa le filifilia lea o se sui tamaitai e atoa i ai le 10% o le vaega o tinā i totonu o le Palemene. E pei ona silafia, i le paeaiga na se i mavae atu nei, lea foi sa seei ai le Afioga Aliimalemanu Alofa Ituau mai le itumalo Alataua i Sisifo i le nofoa o le 10% mo tinā i totonu o le Palemene. E le o manino mai i le taimi lenei le aso o le a tuuina mai ai le faaiuga a le Faamasinoga e tusa ai ma lenei mataupu lea na vevela ai finauga faaletulafono a loia i luma o le Faamasinoga. Te o tatou tala, o le masina o Iuni o le tausaga fou 2026, o lea la amatalia ai se tasi o tautua fou ma se tasi o auaunaga lea la faatino e le kamupani vaalele a le Qantas mai Ausetalia e malaga tuusao mai ai latou vaalele mai totonu o Aukilani ma afea ia malae vaalele i Faleolo i Samoa nei. E pei ona silafia, e na o le kamupani vaalele a le Air New Zealand lea o lo o ia faia lea tautua ma le auaunaga o le malaga tuusao mai lea mai totonu o Aukilani ma afea lo tatou atunuu i le malae vaalele faava o Malo i Faleolo. Talu mai le tausaga 2018 lea na le toe mafai ona toe faatino ni auaunaga ma ni malaga faapea a le tatou kamupani vaalele le Samoa Airways lea na tauave toatasi mai ai a le kamupani a le Air New Zealand. Peitai ane o lea ua faailoa se pepa o faamatalaga o le masina o Iuni o le tausaga fou i le aso 16 o le uluai aso lea, o le uluai malaga lea, lea o le a faatinoina e le Qantas mai totonu o Aukilani e agai mai i Faleolo i Samoa nei. E pei ona silafia, o lea ua faamanino mai le pepa o faamatalaga e tolu malaga a le Qantas i le vaiaso e tasi, lea o le a amatalia i lena tausaga. E 370 tālā Ausetalia le aofa'i o le pasese lea ua faailoa i le pepa o faamatalaga o lea o le a amatalia ai lea tautua ma le auaunaga. Ae mo Samoa nei lava ia, e pei ona faailoa e le Taitai o le atunuu, o le Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, e lua vaalele tetele o lea o le a amatalia ai le tautua ma le auaunaga a le kamupani vaalele foi a Samoa i le tausaga fou pe a aulia atu i le ola ma le malosi. I nisi o tatou tala, i le mataupu a le itumalo Falealili numera 1 lea o lo i luma o le Faamasinoga, na lagonaina le fofogaina lea ma le poloaiina e le Faamasinoga agai i le malu o le Malo ina ia fofoga le lisi o molimau po ua agai atu i le Faamasinoga e molimau le mataupu e pei ona tuuina atu ai le tagi o faiga faatosina ma faiga faaalatua i luma o le faiga palota i le itumalo Falealili numera 1 lea na faaulu atu e le sui le Afioga a Tuiloma Lancelota Lameko o se tasi sa tauvā i le fua HRPP e faasaga i le na manumalo mai, o ia lea o le tofi o le itumalo le Afioga a Toelupe Pulumanuku Onesemo, o ia foi o le Sui Palemia i le taimi nei. Peitai ane, na faailoa e le alii loia o lo o tulai mo Lancelota le Afioga a Tuiloma e le i mafai ona oo ane ona o lo o i ai nisi ua faailoa ane e le mafai ona auai mai le tulaga o le mataupu pei ona i luma nei o le Faamasinoga, aemaise o nisi ua faimalaga atu lea i atunuu mamao e le gata o galuega faavaitaimi. Ae le molimau tuufofoga a le Susuga ia Lepagatele Alema, lea na ia taua ai e $150 se tasi o tino i tupe na tuuina atu e se sui o le Komiti a le vaega po o i latou ia sa galulue mo Toelupe ia te ia ma le faamoemoe e faatino ai pe faatosina ai lana palota i le aso tonu o le faiga palota i le aso 29 o Aokuso. Ua taoto ai faapea le mataupu i se taimi ona tuuina mai lea o le faaiuga a le Faamasinoga e le gata o i tua o le a iloilo ai o i latou ua le mafai ona faatasi atu i luma o le Faamasinoga ae aemaise foi le tulaga e pei ona taoto i ai finagalo o tamalii ina ia mafai ona toe faaui atu i tua le mataupu e pei ona i ai i le taimi nei. Ma le tatou tala mulimuli, e 1,500 le aofai se tino i tupe na tauaaoina e le vaega o tupulaga talavou a le Toomaga mo e Puapuagatia mo le alii o Blessing Fale, lea o lo o taofia pea i totonu o le maota gasegase i Ulumotootua. O lenei seleni lea na faaalia ma faailoa i se pepa o faamatalaga sa aoina mai e le gata o suegatupe o le papa kiu ma nisi o taumafaiga sa saili tupe ai i le Faapotopotoga o Tupulaga Talavou a le Toomaga mo e Puapuagatia lea na tauaao ma tuuina atu i matua o le alii o Blessing lea ua silia ma le masina talu ona taofia mo togafitiga i le falemai tele i Motootua. O le lagona o le faafetai e pei ona taua ma saunoa ai le tama faapea foi le tinā ona o le amanaia atoa ai ma le fesoasoani ua saga faalaaeiau ma faalototele ai e le gata o Blessing o lo o faapena ona taofia i le maota gasegase ae faapea foi le tiute faamatua laua e pei ona i ai i totonu o le falemai tele Motootua. E mo le silafia o lea ua silia ma le masina talu ona taofia le alii talavou o ia o le Taitaiulu o le vaega o alii o le Kolisi o Malua Fou lea na aafia i se faaoogalima lea o lo o molia ai nisi e toafa sa latou faaoolima ma faatino ni manuaga ogaoga lea ua le mafai ai e le alii talavou ona sue i suega mulimuli e le gata o suega i totonu lava o le aoga e faapea suega mulimuli o le tausaga 12 e faamoemoe e saili ai sona avanoa mo le Iunivesite Aoao o Samoa le Papa i Galagala. O se tulaga ua faaalia i le pepa o faamatalaga mai le toomaga ua talafeuga lelei ma le pokalame o lo o faaalu nei 16 aso e tetee atu ai sauaga lea o lo o faia i tinā ma tamaitai faapea fanau. Ia ua tuualalo mai ai ma le pokalame a le toomaga atoa ai ma le latou foi faalauiloa i le 16 aso ina ia taofia loa sauaga e pei ona faatino i tinā ma fanau lea o lo o aafia ai i lenei taimi. Taualuga tatou polokalame o lenei aso, tatou feiloai i le aso a taeao mo se isi faaopoopoga. Soifua ma ia manuia.